يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فصلوات الله عليه وسلامه. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله. Эггара бакъдолаш дола къамаьл Къуръан да, Даьла къамаьл да. وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم. Эггара нийса бола никъ Элчан никъ ба. وشر الأمور محدثاتها. Эггара во долаш дола хӀама, цу Элчано ца аьнна хӀама, цо ца даь долаш дола хӀама, цу Элчано ма де аьнна юхатеха дола хӀама дингахьа керда арадаьккха бидӀат да. فإن كل محدثة بدعة. Ший дола керда арадаьнна хӀама бидӀат да. فإن كل بدعة ضلالة، وإن كل ضلالة في النار. Ший дажо чугӀо долаш да. АллахӀа цу Къуръанаи цу Элчан наькъа тӀехьа дӀалатта а, цу тӀехьа дӀачакхдовла а, цу тӀехьа дӀакхалхар а ловла сийлахь волча АллахӀа вайна. Вай тахан дӀахо из къиссат, Муса пайхамари ФирӀавна хинна къиссат дӀахо дӀадувцаргда, Дала мукъалахь, вай хьаькъало хьалоацачох. Суратул Къасас тӀара аяташ дийшад вай хьалха дӀадахача хьехама, сурату ТӀахӀа. ХӀана аьлча, из къиссат суратул АӀраф, сурат Юнус кӀезига, сурату ТӀахӀа, сурату ШуӀара, суратул Къасас. Дукха нах хьоахадаьд из, бакъда ший-ший моттиг, цхьайола моттиг дукха йийцай. Масала, Муса пайхамар вувцаш дола, зӀамига волча хана денз из хьахилар, цун хьалкхер дийцад суратул Къасас. ТӀаккха Дала цунга вахьи деш дола, из дӀаьхьа дийцад сурату ТӀахӀа, вай хьалха дийша. ХӀанз укх наькъа цу Муса пайхамарои ФирӀавнаи царна юкъе хинна дола къамаьл, эггара хьалха из цунна духьал оалаш дола ди, вай гӀулакх цу дӀатӀакхаьчад, сурату Шура. ТӀаккха сурату ШуӀара. Дукха, масса болаш бола пайхамарий къиссат чулаьцад цу сурата чу. Юххера чаккхе мишта хиннай, хьан хиннай уж чаккхе? Чаккхе хиннай Даьлах кхерачар, والعاقبة للمتقين. АллахӀах кхераш, уж ба йоах даькъала хиннараш, чаккхе. ТӀаккха эггара кертердар фуд укх дунен тӀара? Эггара кертердар чаккхе, хӀана аьлча, дуне цу сахьте дӀадоалаш да, чаккхе хьакхалар из да эггара вайна дезаш дар. ТӀаккха из чаккхе дика хургйолаш фу де деза? Хьалхеи юкъера вахари, сага вахар, деррига бусалба динах дӀахоттаденна, АллахӀах кхера а кхераш, АллахӀ шийна тӀехьа хьежарг ха а ховш, цунцара гаргало хадар а кхераш, цунцара ший гӀулакх талхар а кхераш, иштта дӀаводаш вола саг, цун чаккхе эздий хургья, хӀана аьлча Дала Къуръан чу йоах: أستعيذ بالله، إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. Уж аьнна долаш бола: إن الذين قالوا ربنا الله, сий долаш вола АллахӀ ва тха Даьла. ثم استقاموا, нийсса наькъа дӀатӀабаьлараш, аьрдехьа аьттех ца удаш. تتنزل عليهم الملائكة, царна тӀехьа малайкаш доссаду, фу аьнна? Цар са доаллача дийнахьа, эггара керте дола, эггара хала долча дийнахьа: ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. Шо кхера ма кхера, гӀайгӀане ма хила, ялсмала чудолхаш да шо, аьнна, иштта доссаду, йоах. Вай мовдуӀ да, Дала мукъалахь, укх фу йоахаш да вай. Укх сурата мовдуӀ, укхун тема, укхун корта фуд из укх къиссата вайна хьа ловш дар? موضوع السورة بيان عاقبة المكذبين وإلى طمأنة الرسول صلى الله عليه وسلم وتعذيبه عما يلقاه وإعراض المشركين وتكذيبهم وإلى رعاية الله لدعوته والمؤمنين بها. Укхун мовдуӀ да, укхун тема я Муса пайхамар ФирӀавн вувцар, кхы дӀахо Нухь пайхамар, цун къам дувцар, Юнус пайхамар, цун къам дувцар, дӀахо бола пайхамараш, цар къамаш дувцар малагӀа да цун? Цун да харцо йийца болаш болча наьха чаккхе ийрча хилар, цар чаккхе во хилар. Из белгалдоаккхаш да эггара хьалхара бахьан. Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, пайхамара эггара хьалха, тӀаккха Даьлах кхераш болча бусалба наха. ШоллагӀдар да, пайхамара тӀехьара дӀабийрза, цо яхар ца даь, из харцваь болаш бола нах, Цар гӀулакх белгалдоаккхаш. وإلى رعاية الله لدعوته والمؤمنين. Сий долаш вола АллахӀа цу пайхамара даӀвате, цо хьадена долаш дин, из лорадеш хиларе, из дин дӀачакхдоаккхаргдолаш хиларе, кераста наха ца дезе а, мунафикъ наха ца дезе а. Из укх мовлуӀа мовлуӀ да. ХӀана аьлча, ولو كانوا مجردين من القوة وأعدائهم أقوياء جبارون في الأرض مسلطون عليهم بالأذى. Из Макка чу десса сурат да ер, Макка десса дола сураташ, хьалха къиссаташ хиннад цу юкъе, Дала царна Ӏазап мишта даьд вай ма аллара, из хиннад. Цу Макка чу мел хало хиннай пайхамара, صلى الله عليه وسلم, тахан бусалба нахаца Даьла къахетамца паргӀато я, цхьацца нах, дукха нах укх дунен тӀа бусалба наха халонаш йолаш моттиг я, но тахан вайга дӀалаьрхӀача, вай Даьла къахетамца тахан паргӀато я. ТӀаккха вай хӀана дувц къиссаташ, хӀана дувц вай? А кераста наха доагӀаш дола аяташ хӀана деш бусалба наха аьле, атта уйла чу яь тарлу сага. ХӀана деш аьлча, Дала Къуръан чу йоах, Суратул-Ахьзаб: يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها. Шо ма хилалаш, йоах Дала. Бусалба нах, иман дилла нах, шо ма хилалаш, хьанна тара, жугташта тара ма хилалаш, йоах, хӀана аьлча, цар Муса пайхамар кхествар цар, йоах, доацар тӀакхеллар цар, йоах. Цар цу Муса пайхамара леладаьр ма леладелаш. Дукха наха цу жугташта тара ма хила, цу кераста наха тара ма хила. Кераста нах бувцаш дола аяташ, уж вай белгалдеш хилалаш. Цох вайна ла дезар фуд, цох вайна ха дезар фуд, тхона хӀана дувц? Вайна дувц вай цох лоралуш. Ширк долаш дола аяташ хӀана дувц вай? Хьадисаш хӀана дувц вай? Дувц цу ширка вай юкъе чухургдолаш. Наха дикадар хетташ хиннад аьннад Элчано цхьан асхьабо, رضي الله عنه. Водар хеттар аз аьннад, фитнат хеттар аз аьннад, сенна? Цох сий лоралургболаш. ХӀана аьлча вай из бахьан долаш дувц, дӀакъ дувцаш, вай дувце, кхы дӀахо дийшача наха, Даьла къахетамца, дувцаш дола белгалду, наха шоай дин ха деза. ХӀана аьлча хьога, хьо укхаза дӀатӀаводе, ер цӀи я, граница я ер, укхунна дӀатӀехвала веза, доазон тӀехьа ма вола, йоах Дала Къуръан чу. ХӀана йоах? Доазон тӀехьа ма вала яхаш хилча, малагӀа доазув да ха дезий бусалба сага? Деза. Из бахьан долаш да из къиссат, Макка пайхамара иззал хало йолча хана, из мел долаш хӀама деча хана, из фу яхар да аьлча, хӀама дергдац яхар да из Дала. Хьалха дӀабаха Муса пайхамара духьалваьнна ФирӀавн вий, из со Даьла ва яхаш ваьгӀав, из хӀалакваьв оаха. Цул хьалха бараш хӀалакбаьб оаха. Нухь пайхамара къам хӀалакдаьд оаха. ЛутӀ пайхамара хӀама хӀалакдаьд оаха. Эггара ма леладе аьлча, харцахьа хӀама леладаь болаш бола. Харцахьа базар еш хинна болаш бола. ШуӀайб пайхамара къам хӀалакдаьд оаха. Акхар иман долчо иман дилла, акхар иман ца долаш хьона духьалваьннар оаха хӀалаквергва хьона, яхар да из Дала пайхамарга. Из маӀан да из тахан Элчан уммата ха дезаш да из, хӀана аьлча, е Къуръан вай уйла ца йой, укх Къуръана вайна фуд ца хой, вай дина гӀулакх доаладац, е дина гӀулакх доаладац. Цудухьа Дала мукъалахь вай белгалдаккха хьожаргда. وهو الموقف الذي كان فيه المسلمون بمكة عند نزول هذه السورة، وقد كان القصص إحدى وسائل التربية القرآنية في القرآن الكريم. Из къиссаташ дувцар, из хьалкхееш йола жил, из уммат, из эггара хьалха уммат хьадолалуча хана, чӀоагӀа воспитательни оал цох, чӀоагӀа воспитани эша-эшаш къиссат дар из, йоах Дала цу Къуръан чу хьоахадаьш. والحلقة معروضة هنا في حلقة الرسالة والتكذيب وما كان من غرق فرعون ومصره جراء على هذا التكذيب. Вай ма аллара, укхаза хьоахадаьр фуд? Эггара хьалхара Муса пайхамарга Дала из пайхамарал доссадаь, из цу ФирӀавнага дӀаалар а, из цу ФирӀавно харцдар а, из харцдаьча тӀа из ФирӀавн Дала хӀалаквар а, из хила Ӏочувахийтар а, из даькъаза ваккхар а. ХӀана аьлча цу Муса пайхамара, бусалба наха цо лелаяь хало бахьан долаш. ونجاة موسى وبني إسرائيل من كيد الظالمين. Из Муса пайхамари бусалба нахи цу зуламхоштара цар из кӀалхарваьккха, Дала из чаккхе царна йирах. Из хьалакъат оал цох, из йолаш йола из машахӀидаш цу сурата чу, укх сурата чу хьоахаяь а, из йолаш йола из кхы дӀахо дола сураташ хьоахаяь, ворхӀ я уж, йоах Ӏаламсаго. МалагӀа я уж? Эггара хьалхара машхӀад я: النداء والبعثة والوحي والمناجاة بين موسى عليه السلام وربه عز وجل. Эггара хьалхара дар да, из вай цох дийца дийцад сурату ТӀахӀа. Муса пайхамараи Даллеи юкъе хинна долаш йола машхӀад. Цу Дала, дий хьона, цунца къамаьл даь, юкъе пордув йоацаш, юкъе, то есть Жабраил малейк доацаш, Дала, Калимуллахь оал цох, Мусас пайхамарца къамаьл даьд. ТӀаккха из я эггара хьалхара йола машхӀад, Дала цунга вахьи даь. ШоллагӀа йола машхӀад малагӀа я? ФирӀавни Муса пайхамара, Муса пайхамар ФирӀавна духьал отта везар я, цу Дала шийга даь долаш йола амар санна, цунца ши белгало йолаш, из Ӏаси, из кулги, цу шиннех Дала ший къахетамца, ший пурамца боккха бегӀал хьабеш, из кулг лоамо кӀай хьадеш. Уж ши белгало йолаш. КхоалагӀъяр: مشهد التآمر وجمع السحرة وحشد الناس للمباراة الكبرى. ФирӀавно ше кӀалвисача, духьал хьадоаладе хӀама ца хилча саго фу ду? КӀалвисача сага новкъостий лох. Мишта кӀалхарваргвар хьо? КӀалвисар яхар фуд аьлча, эггара чӀоагӀа да, Ӏа дӀадеш дола къамаьл хьона духьал хьаде къамаьл доаца хайий саго, цу хана кхы-кхы подходаш я цо, е Ӏа дӀадеш дола къамаьл укх тӀера дӀа а ваьле, кхычахьа тема дӀадоал из. Иштта хиннад харцолуш наьха Ӏадат, даим цӀена. ХӀанз укх заман да из. ТӀаккха ФирӀавно из массанахьара тӀабоалабе уж колдунаш, колдунаш тӀабоалабаре, Муса пайхамара цу колдунашта юкъе из соревновани оттаяр да, из тӀом хьахьокхар. ЙиълагӀъяр: مشهد السحرة بحضرة فرعون يطمئنون على الأجر والجزاء. Цу сахьараташа, цар, цу колдунаша, цу ФирӀавнага яхар, цар цунгара хеттар, шоашта ховргдолаш: фу хургда тхона, тхо котдоале мала хургда тхона? Фуд цар хийттар? Къематди хургдий тхона, ялсмале хургйий тхона яха дац цар. Дунен пайда мала хургба тхона? ТӀаккха иштта йоах Ӏадат, е дунен мара кхы бала боацаш, харцон тӀа латта нах бий, цар Ӏадат иштта хул йоах. Ер аз хьадой мала хургья сона награда? Масала, АвгӀа цхьа саг вий аьннад, Дала лорадолда вай, бусалба саг ва аьлча, из вийнача бала. Къематдийнахьа, хӀана аьлча Дала Къуръан чу, Даьла лакхера бусалба саг ве ма вий ма йоахий, дӀаваха из саг ве яхар вола саго ший мах ма бий цун, малагӀа я сона награда оал. ТӀаккха укх колдунаша аьннад, малагӀа награда тхона хургьяр, фу тхона хургдар? ФирӀавно аьннад: сона геттара приближённыйчарех хургда шо, аз лакхера моттигаш лургья шоана, шоцал котдоале. ХӀанз дӀа цох котдоал аьнна. ХӀана аьлча сага власть яхаш йола хӀама хала я из чӀоагӀа дӀахеца. Чулатташ бола нах кӀалхарбаьлча чӀоагӀа хала ба. ХӀана аьлча, уж чулатташ бола нах кӀалхара дӀабаьлча, цар баь болаш бола болх Ӏехабе беза хьа. ТӀаккха из жугти Даьла цаӀ ве, вай хӀанз дувцаргдолаш дола. Даьла цаӀ ве, со пайхамар хилар бакъ ве, жугтий къам хьа а хеца. Ай чулоаттадеш дола яхар, из ши хӀама мишта цо цунга дехаш хиннар. Из ши хӀама ца де, лаьттан букъ тӀа мел дола хӀама хьовзадаьд ФирӀавно. Бакъда Дала декъаза ваьккхав ший низ чӀоагӀа хиларах. Иштта машхӀад ФирӀавнага цу сахьираша алар: малагӀа маьл ба тхона хургбар, малагӀа награда тхона хургьяр? ДӀахо яр пхелагӀа яр. مشهد المبارزة ذاته وإيمان السحرة وتهديد فرعون. Из ше из хьавӀашагӀкхийтта. وأن يخرج الناس يوم الضحى. Аьннад цо. Цар праздник долча дийнахьа малх хьалкхийттача хана деррига адам тӀадувла аьнна тӀа а дийха. Цу метте Муса пайхамаро из цар колдовство эшаяь, Даьла къахетамца, цар хӀама хьекхар цу текхарго дӀа а диа, Муса пайхамар котваьнна, цу колдунаша иман дилла, из пхелагӀа яр. ЯлхлагӀа яр مشهد ذو الشقين, ши дакъа да цун. الشق الأول مشهد إيحاء الله لموسى أن يسري بعباده ليلا. Дала Муса пайхамарга вахьи дар да хьалхара дакъа. Фу аьнна? Бийсанна из иман дилла бола жугтий къам, из ийце дӀаараваьле, цигара дӀагӀо аьнна, Дала цунга даь амар да. ШоллагӀдар да, ФирӀавно ший Ӏаскара массанахьа а нах дӀа а бахийта, ший Ӏаскар тӀадеха, уж байта баха болаш бола, уж юхабоалабой. ХӀана? Шийна чулоаттабе дӀахо. ВорхӀлагӀа яр مشهد المواجهة أمام البحر. Цу форда духьал уж дӀаоттар. Юккъера чакхйоалаш йола из да. قالوا إنا لمدركون. ХьатӀа ма кхаьчар вайна, аьннад цар Муса пайхамарга жугташа. ХьатӀа кхаьчар вайна ФирӀавн, аьнна. قال كلا إن معي ربي سيهدين. Из ала деза тахан бусалба наха. Хьанех бусалба, ванех бусалба, аз укхунга болх дӀалургба, вокхунга болх дӀалургба, аьнна дац Муса пайхамара, عليه السلام. كلا, цхьаккха дешаш хургдац из, бакъдац из, аьнна, АллахӀ ва со царна, АллахӀ кӀалвитаргвац, аьнна. Цига уж Дала амар даьд, хьай биъ-йоалгӀача Ӏоотта. Аз ши дакъа доаккхаргда хьона фордах, аьнна. Даьла низ. وما قدروا الله حق قدره, йоах Дала. Из сий долаш вола АллахӀ лархӀанзар, из АллахӀ лархӀар хилац, лаьттан букъ тӀа мел волча байначарна, дийначарна Ӏа болх тӀабехкаш хилча. ХӀана аьлча, ما تسقط من ورقة إلا يعلمها. Гаьна тӀара гӀа Ӏодувцаш цох Дала тхона ха а ховш мара. إنني معكما أسمع وأرى. Вай хьалха дукха дийцад уж аяташ. Уж вай керда хӀана доах аьлча, тхьайса со могаш. إنني معكما أسمع وأرى. Со шоашца ва, йоах Дала, хьа а хов сона, йоах. Интибахь йолаш ва со, йоах. Шоана гӀо деш ва со, йоах. Шо котдоах долаш ва со, йоах. Шоана духьалваьннар кӀалвитаргволаш ва со, йоах. Бокъонца дегаш дӀаоттаде деза иман, тӀаккха хургда, къонахчал хургда, тӀаккха сий хургда, хӀана аьлча, АллахӀа хьалхашка хьо ӀотаӀае, йоах, АллахӀа хьалъайвергва хьо, йоах. Бакъда Дала хьакхеллача халкъа дий, хье мо долаш дола халкъа хьо ӀотаӀае, Дала сийсазваккхаргва хьо, йоах. Дунен а къематденна а. ХӀана аьлча, хӀара вар ше кхайкаш хинна, ший болх тӀабеш хинна, ший Ӏибадат деш хинна сага дӀатӀехвала да аьнна Дала къематдийнахьа. Цига уж Даьлах кхераш бола, цӀена Даьла цаӀ ваь болаш бола. Тахан вайна ха дезар из да, тахан вай тӀакхача гӀертар эггара керттера дар из да вай. Хайча ца хайча, тахан хайча ца хайча мегаргда тата, вай Даьлаца гаргало хьатоае, тӀаккха Дала вайна дикадар дергда, Дала мукъалахь, Дала вайна аьттув боаккх, вайна даа даьд Дала дуккха дика. Иштта из ворхӀлагӀа яр форда тӀакхаьчача Дала уж жугтий кӀалхарбоахаш, ФирӀавн Ӏочувохийташ. ХӀанз более из подробно дувцаш хьарда вай, Дала мукъалахь. وإذ نادى ربك موسى أن ائت القوم الظالمين قوم فرعون ألا يتقون. قال رب إني أخاف أن يكذبون ويضيق صدري ولا ينطلق لساني فأرسل إلى هارون ولهم علي ذنب فأخاف أن يقتلون. قال كلا فاذهبا بآياتنا إنا معكم مستمعون فأتيا فرعون فقولا إنا رسول رب العالمين أن أرسل معنا بني إسرائيل. Ер хитӀаб сий долаш волча Элчанга деш да, صلى الله عليه وسلم. Ер къисса дӀадувц, йоах Дала, Элчанга. بعدما قال في مطلع السورة لعلك باخع نفسك ألا يكونوا مؤمنين. ХӀана аьлча сурат хьадоладеча хана, сурат Шуӏара, фу йоах? لعلك باخع نفسك ألا يكونوا مؤمنين. Ӏа гӀайгӀа, йоах, Элчанга. Цу Маккара наха иман ца дуллаш, уж духьалбаьнна, цар леладу моастагӀал, цар хьа асхьабашта деш дола Ӏазап. Йоккха паргӀато я вайга тахан. Бусалба ди лелабе ма йоахац вайга саго. Дала йоах, Элчано йоах яхаш дола къамаьл Даьла къахетамца дӀадувца йиш я вай. Но вай доазон тӀехьа довлий, бакъдар аьлча, тӀаккха вайна Дала шийх ца кхерараш тӀахестаб. Цудухьа вай Даьлаца гаргало чӀоагӀа еш, вай гӀулакх ховш, вай моттиг ховш, вай хьалкхувш бараш боккхагӀа болчарна Даьла дин вӀаштӀехьа ма доалла белгалдоаккхаш вай дӀадахача, эггара тӀехьа болаш бола никъ из ба. Ну, ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة. Укх бусалба дина хье нах тӀабехаш вале, хьаькъале болаш бола хьехам, хозача хьехамца, цӀена болаш болча хьехамца, велавенна волаш, дог паргӀата долаш, эггара толашагӀа болаш болча наькъаца хьехам бе беза. ТӀаккха Дала йоах пайхамарга: хьо гӀайгӀане ма хила, йоах, хьо сагота ма де, йоах, Ӏа. Сура дӀадолалуш. وما يأتيهم من ذكر من الرحمن محدث إلا كانوا عنه معرضين. Къахетаме волча АллахӀагара цхьа аят далац царна, йоах, цу кераста наха, цу тӀера уж дӀаберзаш мара. فقد كذبوا فسيأتيهم أنباء ما كانوا به يستهزئون. Цар деш дола кхардар, цар издеваться, цох хургйолаш йола натижат бӀаргагургья царна, йоах Дала. Аз Ӏазап ца дахьа царна. ثم أخذ يقص عليها أنباء المكذبين المعرضين. Тхьовра ма аллара, тӀаккха Дала хьадувц эггара хьалха, йоах Дала. Къисса дӀадолалуш. وإذ نادى ربك موسى أن ائت القوم الظالمين قوم فرعون ألا يتقون. Эггара тхьовра вай йийца хьалхара машхӀад я из. Хьалхара машхӀад из я. Из вай ма аллара вай йийшай. ХӀана аьлча, Муса-пайхамара Дала амар даь, цо цунга Дала вахьий даь, тӀаккха Муса-пайхамара ший долаш дола гӀайгӀа а, ший бала а дӀакодабаь Даьлага: Везан Даьла, ер мотт а шаьра бац са, са дог хьадаста, са вешах ХӀарунах сона новкъост ве. ХӀана аьлча, цу ФирӀавно со вуй а, е Даьла дин дӀахо дӀалаттаргдолаш. Са къамаьл шаьра ца хуле, цо шаьрах дӀадергдолаш къамаьл. Дала Ӏа дийха долаш дола хӀама аз деннад хьона. Тхьовра зӀамига волча хана денз хьо лоравеш, хьо хьалкхевеш хьавоагӀа со, яхаш. Из къамаьл вай дийцад. Тахан вай дешаргдар фуд аьлча, كلا, хьо цар вувргвац, йоах Дала. لن يضيق صدرك ويحتبس لسانك. Е хьа мотт дӀатувсалургбац, йоах Дала. ПаргӀато хургья хьона, йоах. Е вувргвац хьо цар, йоах, из деррига дӀадаьккха, йоах Дала. ХӀана аьлча, аз лораеш ва хьо. واذهب أنت وأخوك وقد شهد موسى منها العصا واليد البيضاء. Муса-пайхамара тхьовра Дала цунга вахьий деча хана бӀаргайайта цунга болаш бола низ, цун чӀоагӀале. Эггара хьалха вахьий деча хана ший бе йола Ӏаса, моллагӀа Ӏаса йоацилга хов Муса-пайхамара. Дуккхача наьха, дуккхача хӀаман чӀоагӀален духьал отташ, Ӏаса цун бе йоалар. ШоллагӀа белгало я. إنا معكم مستمعون. فأي قوة وأي سلطان, малагӀа низ ба из, йоах, малагӀа чӀоагӀо я из, йоах. وأي حماية ورعاية وأمان, малагӀа тешам ба из, йоах, Дала хьалчул чӀоагӀа бар. Дала со шоаца ва, аз гӀо дергда шоана яхаш хилча, хьан фу дергда царна, йоах. Иштта Дала гӀо даьд ший пайхамара. والله معهم مع كل إنسان في لحظة وفي كل مكان. Масса йолча метте, масса йолча а секунда АллахӀ вайца ва ший Ӏилманца. Масса волча сагаца ва, керастачунца, бусалбачунца, мунафикъчунца, иман долчунца. Бакъда Даьлах кхерачарца, къаьстта Даьлах кхерачарца, царца ва Даьла, царна гӀо деш, царна Ӏунал деш, цар моастагӀий хӀалакбеш, иштта ва АллахӀ. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. Сийдолча АллахӀ Даьлах кхерача нахаца ва, йоах Дала. ولكن الصحبة المقصود هنا, вай ма аллара, из цига ловш дар, из гӀо дар да. وهذا حكاية عن دقة الرعاية وحضور المعونة. Геттара чӀоагӀа из АллахӀ оаш хьаяхар хозаш, шоана гӀо а деш со ва яхар, эггара чӀоагӀа лакхагӀа долаш дола Дала гӀо дар да из, йоах. Укх Ӏаламсаго, ер чӀоагӀа кӀоарга хьаькъал долаш Ӏаламсаг ва, ер тафсир язъяьр. الذي فهما رسول رب العالمين. Сийдолаш волча АллахӀо бохийташ ба уж пайхамараш цига. في وجه فرعون الذي يدعي الألوهية ويقول لقومه ما علمت لكم من إله غيري. Хьанга бохийташ ба уж? Сий воацаш кхы Даьла вовза вац аз шоана, яхаш, ваш ФирӀавн волча бохийташ ба. ما علمت لكم من إله غيري، فهي المواجهة القوية الصريحة الحقيقة التوحيد منذ اللحظة الأولى. ДӀадолалушехь, кхы хьалха предложенеш йоацаш, сийдолаш волча АллахӀо хьога дайтад тхо, Даьла цаӀ ве, е къам хьакӀалхардалийта, аьннад цар. Фу йоах ФирӀавно? ФирӀавно йоах, тхьовра вай ма аллара, тем хувцача саго Ӏа дӀадувцаш дола къамаьл, хьога духьал хьаде къамаьл ца хилча, цу тӀера дӀавоал из. ألم نربك فينا وليدا ولبثت فينا من عمرك سنين. Ай, хьо, йоах, зӀамига волча хана тха цӀагӀа хьалкхийна веций хьо, йоах. Иштта да из. Эсалча наьха дукха йоалл из оамал, моллагӀа хинна долаш хӀамаш тӀехьа деттар дий. Ай, дӀа фу наьха деш хана гӀалат ма даьдарий Ӏа? Е аз гӀулакх ма даьдарий хьона? Ер дагадоагӀаций хьона? Даьлах кхерача наьха болх бац из. ФирӀавно йоах: ألم نربك فينا وليدا ولبثت فينا من عمرك سنين وفعلت فعلتك التي فعلت وأنت من الكافرين. Ай, цӀен юкъе оаха ма кхеваьв хьо, йоах, хьо зӀамига волча хана, хӀана аьлча цо хьаийца. Оаха хьалкхеваьв хьо, йоах. Ай, дер дагадоагӀаций хьона, йоах. О, цо вийна саг, саг вийнав Ӏа, йоах цо, Ӏайха дер дагадоагӀаций хьона, геттара из гӀулакх доккха долаш, геттара чӀоагӀа хӀама да Ӏа дер. ХӀанз укхаза хьа а вена, Даьла цаӀ ве яхаш воалл хьо, сона хьехар деш ва хьо, саг вийна, е моллагӀа хӀама даь дӀаваха саг ма вий хьо. ЦӀен юкъе хьалкхеваьв хьо аз, йоах ФирӀавно. Эший воалл из. قال فعلتها إذا وأنا من الضالين, йоах Муса пайхамара. Вийнав, йоах, са кара веннав, йоах, саг. Даь венна вац, ве лаьрхӀа. Цо дӀатехача хӀамах веннав. Со пайхамар хилалехь хинна хӀама да из, йоах. Муса пайхамар пайхамар хилалехь хинна хӀама да из. Оаш се вер кхераш укхазара вадда а вахавар со, йоах. Мисрера, Мадене. Бакъда, Даьла къахетамца, Даьла пурамца Дала сайна ловчох пайхамар ва аз, йоах Дала. Шийна ловчох е дин дӀадахьа къонах ва, пайхамараш дӀабаьнначул тӀехьагӀа. Ну, Ӏилма дале, Далла лайна деце, саг ше изначально чура паргӀата веце, цу Ӏилмах цунна пайда хургбац. Сох Дала пайхамар ваьв, йоах, элча ваьв, йоах. وتلك نعمة تمنها علي أن عبدت بني إسرائيل. Ай, Ӏа сона тӀехьа детташ дола, йоах, Ӏа сона даьр, Ӏа чуоттадаьр къам, йоах, жугтий. Сона цхьанне дика даьд Ӏа, йоах, е мел дола къам чуоттадаь кхестаду Ӏа. Иштта тӀалатташ наьха цхьа тӀалаттар я фуд аьлча, тоабан тӀалатташ вале, моллагӀча хӀаман тӀалатташ вале, цхьа нах карабовлаш вола саг вий, определённо массаница бӀехмаш хул из, хӀана аьлча, ше хеставе, ше дика ва ала, ше къонах ва ала нах ма бий цун. Сона цхьанне дика даьд Ӏа, са мел дола къам хьайна чуоттадаьд Ӏа, йоах. МаӀа бараш ба беш, кхалнах хьайна хьашт дар деш, уж дийна буташ, е мел вола болх баьб Ӏа. Ер сона тӀехьа детташ ва хьо, йоах Муса пайхамара. ويعجب فرعون وهو يرى موسى مواجهة بهذه الدعوة الضخمة. Из доккха долаш дола даӀват. إني رسول رب العالمين, тхо Даьлагара пайхамар ва яхаш цо. ويطلب إليه ذلك المطلب الضخم: أن أرسل معنا بني إسرائيل. Хьабайча жугтий къам хьакъалда хьахеза, йоах Муса пайхамара. Хьадайта хьога хӀама яхац, доккха хӀама деций из. Уж жугтий цо дӀабахийтача, тамашийна хӀама дий из уйла ечул тӀехьагӀа. Уж жугтий цо дӀабахийтача ший къам долаш ма дий цун, чулатта, царга болх хьабайта. ДӀаболхаш, шоай мел дола хӀама дӀахьош бац уж, духьал дӀаарабаьнна дӀаболхаш мара. ХӀаьта уж дӀабахийтац цо. Иштта хул цхьавола зулам деш вола саг. ТӀаккха Дала хьакъала хӀама яхац аз. Хьоцара дӀаваьнна ва со. Сай Далла Ӏибадат де воалл со. Даьла цаӀ ве воалл со. Маккара дӀаболхаш, дӀабахачар Эфиопе бахачарна фу даьд? ТӀехьа бахийта, совгӀаташ ийца тӀехьа баха, Нажаши волча баха беций? Ераш тха кегабенна нах ба ераш, цӀабайта беза Ӏа ераш. Сенна бейта царна, дӀабаха царга хӀама мича хул царна, Макка йита, цӀа дита, ков дита, маза дита, бай дӀабахийтача хӀама битац цар. Зулам де Ӏама саг жожагӀате дӀакхаччалца сацац. Из да из. Кхы хӀама дац. ЖожагӀате хьалъюзаргья, йоах Элчано, ялсмале хьалъюзаргья. Тема тӀара дӀадоладац вай, Дала мукъалахь. ТӀаккха иштта йоах Дала. Дала йоах Муса пайхамарга: хьабайча жугтий хьакӀалхарбалийта. فإن آخر عهده بموسى أنه كان ربيبا منذ صغره أن التقاه بتابوته فإنه هرب. Из кӀаьнк зӀамига волча хана из хьалкхеваь, дӀаваха 10 шу хьалха, дӀаваха Муса пайхамар юхавена, цо деш дола къамаьл чӀоагӀа тамашийна дар, йоах ФирӀавна. Тамаш еций, тамаш цецвала цхьавола саг. ويعجب من غير العجب ويضحك من غير سبب, оал Ӏарбаша. Цецвала ца везача хӀамах цецвала оал цхьавола саг, бахьан доацаш вела, вела аьле. Бахьан доацаш хьо велар Ӏовдал да, цецвала ца везача хӀамах цецвалар Ӏовдал да. ЦӀелача хана саго план оттаю, ше цецволаш мо. В реальности цецволаш вац из, ну, иштта план оттаю цо, иштта да из. ХӀана аьлча да, цецве, укхо дувцар дийна шоана. Доккха хӀама деций ер? Селхан самарна мел даьр харц хьадора, тахан Ӏодувцар нийса да. Селхан самарна акхар мел даьр фу де деза? إن الله لا يضيع إيمانكم. Йоах, хьабаьхка жугташа аьннад, нагахьа санна тахан ХьажцӀа дӀатӀадерзар нийса хинна дале къулбехье, шо тхьовра Палестине тӀадийзар харцахьа хиннад аьнна. Из нийса хинна дале, ер харцахьа да аьнна. Иштта я жугтий план. Иззал хала кӀалхарбаьха жугтий бий, дӀахо цар леладаь план я из. ТӀаккха Дала йоах царна рад деш: إن الله لا يضيع إيمانكم. Цига дувцаш дола иман оаш яь Ӏамал я, йоах. Шун Ӏамал йоаеш вац со, йоах. Хьал дӀабаха ца ховча хана, цар харцахьа даь хӀама саго шийна ца хой, Дала мукъалахь, Даьла къахетам боаккх, Дала гешт дергда. Ну, тахан хьайна ховш да хьона, аз цо даьд из. إذا قال الحزامي فصدقوه فإن خير ما قال الحزامي, оал Ӏарбаша. Хьазами яхаш цхьа саг хиннав, иштта кица дола ду цар из. Хьазами са аьннадале, йоах, цо мел аьннар бакъ да шоана, аьле, йоах. فإن خير ما قال الحزامي. Из укхо яхар, ФирӀавно яхар. Сий воацаш кхы Даьла гӀо са вац, аз шуга дӀаяхар кхоачам ба шоана. Ну, Ӏаламнаха йоах, ма доккха хӀама да-кх из, йоах. Шоаш мо хьакхелла вола саг. Цо со Даьла ва аьлча а теш из, йоах. Ераш колдунаш ба цо аьлча а теш из, йоах. Е мел дола хӀама да аьлча а теш из, йоах. ЦӀаккха уйла йиций цар, йоах, Ӏохайша, шоай хьаькъалца. Тахан вай яхар нахага, Дала хьакхелла, бита хӀама дац. Укхо ер йоах, йоах. Укхо ер йоах, йоах. Ай, саг дий хьона, шортига дий хьона, качар зе хьаяккхе сага уйла яйтал? Уйла яйта, хӀана аьлча Дала дий хьона хьаькъал деннадий сага, деннад. Уйла яйта дий хьона, тӀаккха сага хургда. ТӀаккха Дала хьакхелла хӀама де, саго низагӀа саго саг кегавергвац, низагӀа саго саг нийсвергвац. Саго уйла еш хургда, ма доккха хӀама да-кх из, йоах. Цу ФирӀавно дӀа мел аьнна хӀама, из хьадувц цар, йоах. ЧӀоагӀа болх ба из, йоах, доккха хӀама да из, сов хьаькъал дӀадаха нах хилар. فما عبر المسافة بين آخر وعهد. ТӀаккха цо из тӀехьатохам баьб, цунна духьал Муса пайхамара жоп деннад. Цо саг вийра а нийсденнад, йоах, Муса пайхамара. ХӀана аьлча, велар нийсденнадац. Ше вулга ховш саг гуш сага фу хургда? Муса пайхамара къематдийнахьа аргда, йоах, Калимуллахь ва из. Сай ве бокъо йоаца саг, цунна Дала гешт даьд аьнна хьааьннад. Ӏа даьча хӀаман гешт даьд аьнна Дала Къуръан чу, بنص القرآن хьааьннад. Аз сайга ве бокъо йоацаш вола саг ма ве аьнна саг вийнав аз. Тахан Далла духьал отта юхь мажар вац. Бусалба нах тахан لا إله إلا الله محمد رسول الله яхача нах боабу. Хорошо, لا إله إلا الله аьннадар ялсмале гӀоргва, йоах, саг. Мишта хана гӀоргва? Вот вопрос. Хьайна доагӀаш дола Ӏазап такха ваьлча. ХӀана аьлча Ӏа нах боабу, зулам ду, наха оакхал ду, наха доацар тӀакхайкх, нах баха ба деза, нахагара ахчаргаш хьадоагӀа, царна Ӏаьдало хьахьожадаь лоархӀ ду. Ай, из мел долаш хӀама леладеш вола саг а Даьлах кхера бусалба саг цхьатара ва. لا يستوي الخبيث والطيب ولو أعجبك كثرة الخبيث, йоах Дала. Ай, бӀехвар цхьа вар цхьатара вац, йоах, мел из бӀехдар дукха дале а. Ай, бӀехдар дукха да аьнна хӀама дергдац. Е бусалба ди тамашийна долаш хьадоладенна, тамашийна долаш чакхдаргда, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Вай уйла ца еш, вай Уйла ца еш вай Ӏийна тӀа вай кӀалхардаргдолаш дац, хӀана аьлча тхона хайнадац яхар харц хургда вай. Муса пайхамара йоах: «ففررت منكم لما خفتكم على نفسي، فقسم الله لي الخير». Шо вадда дӀавахача Дала пайхамарал деннад сона, йоах. Хьикмат деннад сона, йоах. Е со хьалхара пайхамар вац, йоах, сол хьалха пайхамараш дӀабахаб дукха. Со يجيبه تحكما ولكن بالحق. ТӀаккха жоп лу цо бакъдолча хӀаманца. وتلك نعمة تمنها علي أن عبدت بني إسرائيل. Ӏа сона тӀехьа детташ дола из. Жугтий чуоттабе тхьовра ма аллара бокъо яцар хьа, йоах. ТӀаккха цу тӀера дӀавоал ФирӀавн. ТӀакхеллача саг вийнав Ӏа яхар, е тӀехьатохар, е дийца даьлар, цох жоп деннад Муса пайхамара. Нах ма бий дӀахозаш. ТӀаккха йоах цо: тхьовра Даьла цаӀ ваь, ما رب العالمين. Фуд из Даьла яхар? Малув из Даьла, йоах из, фуд из Даьла яхар, йоах. Иштта цхьаволча саго хаттар. Бусалба саг ваьчо. Нийсса хьога хаттар, хьога нийсса хьатӀахьажа вашац. وإذا قيل لهم تعالوا يستغفر لكم رسول الله لووا رؤوسهم ورأيتهم يصدون وهم مستكبرون, йоах Дала. Ӏа царга хьадувла Даьла Элчано, цу мунафикъ наха гешт дергда шоана, цо гешт дехаргда шоана, гешт дергда шоана Дала Ӏа аьлча, иштта дӀахьош из, йоах. Хьона хьатӀахьажа вашац из, йоах, хӀана аьлча курал я из. Курал я из ФирӀавна лелаяр. Бусалба наха дӀаяьккхай из курал, хӀана аьлча мискъал зарратал йола саг ялсмала гӀоргвац, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. ФирӀавна йоах: وما رب العالمين. إنه قبحه الله, Дала ийрча воаккхалва, йоах, Дала сийсазваьккха ваьккхав из. يسأل أي شيء يكون رب العالمين الذي تقول إنك من عنده رسول. Хьо цунгара пайхамар ва яхар малув из, йоах, фуд из. ومن سؤال المنكر الملقن من أساسه. Изначально издеваться деш, бакъдар дӀа ца эца гӀерташ вопрос я из, йоах. ВаллахӀи, иштта вопросаш бусалба нах тел. Просто лишь бы из хаттар дӀадалаш, да, иштта нах гулбеннача метте фитнат е. Из мо хаттараш еш болча наха жоп тела дезац. Е Ӏаламнах телаш хиннадац тхьовра къаьнача хана. ХӀана аьлча, хаттар хьалуш вола саг вий, бакъдар дезаш вола саг. Ший хул цун предметаш. А е цхьаккха деза ца дезаш, бусалба дина играть деш вола саг, цун ший хул куцаш. Из ма гута веза. ХӀана аьлча цун жоп денна дац аьнна, е Дала хоаттаргдац, е Элчано хоаттаргдац, صلى الله عليه وسلم. Аз фу аьлча, Элчан суннат кӀалдутар хургвац хьо яхац. Цунга жоп денна дац аьнна. Цецвувлаш хет цо из, йоах, كلها حتى ليراها غير ممكن التصور. Шийна цецвувла мег из, цецвувлац из, ну, из фу де воалл? Геттара цецваьнна, цхьа чӀоагӀа тамашийна хӀама да укхо дувцар, хила йиш йолаш хӀама дац укхо дувцар аьнна, багӀаш бараш Ӏехабе воалл из, бусараш дӀахо болаш бола нах, царна из чутасса, валлахӀи, цхьаккха дешаш укхо яхар хьатӀа ма эцалаш. Цхьаккха дешаш укхо яхачунга ла ма довлаш яхаш нах хул вай. Вай Дала лорадолда царех. غير قابل لأن تكون موضوع الحديث. فيجيب موسى عليه السلام بالصفة المشتملة على ربوبيته. ТӀаккха Муса пайхамара жоп лу цунна, хӀана аьлча, сийдолаш вола АллахӀ, малув из АллахӀ? رب السماوات والأرض وما بينهما. Из ва сигаленаш а, лаьтта а, цу шиннена юкъе мел дола хӀама кхелла АллахӀ ва, аз хьо тӀавехаш вола АллахӀ. Со Даьла ва яхаш вола хьо, хьа кара цхьаккха хӀама дац. Аз хьо тӀавехаш вола АллахӀ ер ва, йоах Муса пайхамара. Нагахьа санна шо кхеташ дале, оаш уйла йой, шо теше. وهو جواب يكافئ ذلك التجاهل ويغطيه. Цо прикидываться деш дола хӀама дий, из паргӀата аьнна дохадеш дӀадоаккхаш жоп да ер, йоах Муса пайхамара цунна деннар. إنه رب هذا الكون لا يبلغ إليه سلطانك. Хьо тӀакхоачаргвоацаш вола паччахьалкхе кхы йолаш. Иштта АллахӀ ва аз хьо тӀавехар, йоах цо, يا فرعون ولا علمك, е хьа Ӏилма дац, йоах. قصارى ما ادعاه فرعون أنه إله هذا الشعب وهذا الجزء من وادي النيل وهو ملك صغير ضئيل. КӀезига йолаш йола е Миср я, йоах, укх дунен тӀа хьо дӀахьежача, е дуне, е сигаленаш, е лаьтта, вай ма аллара дий хьона, е деррига Ӏарша юхе мел миссел да. Ер цхьаккха ваьца хӀама яр, йоах. Аз хьога вувцар АллахӀ ва, йоах, Даьла ва. Сигаленаш лаьтта, бусалба саго деш дуӀан жоп лургдеций Дала? لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم. Хьалха дӀавахар, тӀехьа тӀагӀоргвола жин, адам деррига цхьан тайпара дӀаэтта, оаш массане дийхача, массане хӀаране яхар оаш шоана дӀаделча, йоах Дала, мискъал зарратал хӀама эшаргдар са мулках. Сенна кхайк, байнача нахага хьан кхайк? ВаллахӀи, дий хьона, ялсмала дӀачугӀоргва, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم, إلا من أبى. ГӀоргвац аьнна духьал мел ца ваьннар. ومن يأبى يا رسول الله, малув из гӀоргвац аьнна духьал ваьннар? من أطاعني دخل الجنة ومن عصاني فقد أبى. Сона мутӀахьа хиннар ялсмала гӀоргва аьнна, сона Ӏаьса хиннар жожагӀате гӀоргва аьнна. Из ва духьалвалар. ТӀаккха хьадеха деза АллахӀагара. Иштта АллахӀа ва из, йоах, Муса пайхамарца цунга. Цхьаккха йоаца хӀама, йоах, Ӏодоаладеш йола моттиг. وكذلك كان جواب موسى عليه السلام يحمل استصغار ما يدعيه فرعون مع بطلانه. Цу ФирӀавно дувцар харц хилар, из кӀезига хилар а маӀан дар, йоах, цо деннача жоапа. وتوجيه نظره إلى هذا الكون الهائل والتفكير في من يكون ربه. Цо уйла ергйолаш, е сигале, е лаьтта, е деррига хьакхелла волча АллахӀагахьа. ثم عقب على هذا بحكاية إن كنتم موقنين. Нагахьа санна шо тешаш дале, шо бакъдеш дале, цхьаккха хӀамах тешаш долаш шо дале, ер да шоана бакъдар, йоах Муса. فالتفت فرعون إلى من حوله يعجبه من هذا القول أو لعله يصرفه عن التأثر به. ТӀаккха дӀавийрзар, йоах, ший нахага. ДӀавийрзар из, йоах, ФирӀавн. Сенна? Цо яхар цо хьатӀаэцаргья ераш. Ший-м цхьаккха дича, хӀана аьлча, цо шийна чӀоагӀо яа оттаяьй. Цхьавола саг оал, сона са чу мел доаллача хана иштта укх тӀера дӀа ца воагӀа, дӀагӀоргва со, аьле. Да хӀама дац, хӀана аьлча цун дог хьайсай кара дац, Дала дог дӀакъайлад аз, йоах. Лергаш къорда цун, йоах. БӀаргаш дайна цун, йоах. Мичахьа гӀолла дале а из бакъдар дӀачудала деза тӀаккха, йоах, Ӏаламнаха. Укхаза гӀолла дӀачудала деза, йоах, е дӀахаза, е бӀаргадайна, е дегача. Е кхоъ цун Дала дӀакъайла хилча, мичахьа гӀолла цун бакъдар дӀаала воалл. Вот тӀаккха. Даьла вовзар вот-кх, Дала хьакхелла. Даьлах кхераш нах, Даьла цаӀ веш нах, цар эцаргба хьона, йоах, Къуръанах пайда. ХӀана аьлча царна лу из хьаькъал Дала. Цар даьд из Дала сий. Хьо Дала теркал ца веш витар, хьа сий довр да, хьа дайна ираз да, хьо декъаза валар да. Йоах ФирӀавно, цецваьнна. Цо уж кегабар-кх ераш. قال لمن حوله ألا تستمعون. Хазача шоана укхо дувцар, йоах, цецваьнна. الذي لا عهد لنا به. Вайна хьалха хаза мича хезад, хӀанз укхо дувцар керда хӀама ма дий. Мичахьара денад укхунна ер, йоах. ولم يلبث موسى أن هجم عليه وعليهم بصفة أخرى من صفات ربه. ТӀаккха кхы-кхы куц отт, куц дийцар цунна Дала. Дала, Даьла кхы-кхы куц. ولا تجادلوا أهل الكتاب إلا بالتي هي أحسن, йоах Дала. Китаб оаха доссадаь бола христиански вер жугташ, цар оаш къовсий эггара хозал болча наькъаца. ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة. Хьикматаца, хьаькъалца, цунца къовсаде саго. А цунца къовсаш, Дала мукъалахь, аддена из дувца хьожаргда вай, из къовсам хьанийца хила беза, мишта хила беза из, фу деш Даьла духьа хул из, фу деш ший хӀама хьатӀадаккха хул из. Нагахьа санна къовсалчох лоацца аьлча, саг корзагӀволаш вале, из мунафикъий белгало я хьона, йоах. Лоацца аьлча, белгалонех цхьа белгало я, саг къовсача хана из корзагӀволаде, وإذا خاصم فجر. Къийсача корзагӀвоал из. А бакъболаш вола саг корзагӀвола веза, Муса пайхамар корзагӀ мича вийнав? Ер ФирӀавно фу йоах? ДӀахоададир, йоах, хьивар. Сенца хоададаьд цо из? ДӀахоададаь мегаргда, укхо яхар де, нийслу ер аьнна признать даьдий цо? Даьдац. ХӀана аьлча, الكبر بطر الحق وغمط الناس, йоах Элчано. Курал фу хой хьона, йоах? Курал, йоах, бакъдолаш дола хӀама Ӏа юхадеттаре, нахага хьона дош ца хетаре. Бакъдар дӀатӀаийцанзар ФирӀавно. ТӀаккха вай яхар фуд? ФирӀавнаш да шо яхац вай тахан, укх къаманга яхац вай, умматага яхац. Вай яхар фуд аьлча, боккъала бусалба нах, ФирӀавнагӀеи цун къамах Дала къисса, царех даьхка долаш куцаш дий, царах лорале. Ширк дувций, лорале ширках. ХӀана аьлча хьога, وما أريد إلا الإصلاح ما استطعت, йоах цхьан пайхамаро. Сайна низ нахьа кхоачча шоана дикадар де, шоана маслахьат де, шоана. وما توفيقي إلا بالله, бакъда сона низ зӀамига кхоачаш бац, йоах, Дала сона товфикъ ца лой. Вай карадар фуд? Дала нийсдар ер да, кӀайдар ер да. А ер ма дергдац аз яхе, йоах. Ай, хьадийта да хӀама дац. Тхьовра ма алла, жожагӀатен ший нах ба. ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس. Ва жожагӀатен кийчбаьб, йоах Дала. Жинашта, адамашта. لهم قلوب لا يفقهون بها، ولهم أعين لا يبصرون بها، ولهم آذان لا يسمعون بها. Цар дегаш дац, йоах, кхеташ. Е цар бӀаргаш дац, йоах, бӀаргаш. Е цар лерса а дац цар, йоах. Е бӀаргаш дац цар, йоах. أولئك كالأنعام بل هم أضل. Уж шиннех тара ба хой Дала. Хьайбах тара ба уж, йоах. بل هم أضل. Цу хьайбал Ӏовдала хул цхьавола саг. ХӀана аьлча, Ӏа нийсдолаш дола хӀама дӀааьлча, из цо дӀаэца ца хилча, хьайбо шийна езаш йола бус къахьера тийти мерзар ма яц. Масала, нах хьайбаш да яхар дац, вай яхар фуд аьлча, аятах уйла е еза. مفهوم الكلام оал цох. ДӀадеш дола къамаьл дий, нийса ца кхетаде деза из къамаьл. Ӏа кхетадаь деций? Укх метте ер кхетадаь дац аьле, телефон хьатоха, вай ма аллара, да Мухьаммада дӀахатта. Е цхьаннега хьахайта, хьатӀаве, хьатӀаве хьаала. Вай дӀаадда, вай хьаькъал дӀакхоаче. Вайна ца хой, харцахьа гӀалат даьнна дале, вай хьалха ма аллара, вай укх метте гӀалат даьлар аьнна ала эхь хетадац, хӀана аьлча из эхь хетар эсала да сага. Ше гӀалат ваьлча, гӀалат ваьннав со ала. Из ала ца тигарда вай тахан дахар. فينهي الحوار بالتهديد الغليظ. ЧӀоагӀа болаш болча кхерамца. ЧӀоагӀа болаш болча кхерамца. Аьлар цо, йоах. Хьо ца соций, аьлар, йоах. Аз эш чубехка болча нахаца чувоалларгва хьо. Аз эш чубехкача нахаца чувоалларгва хьо, аьлар, йоах, ФирӀавна. قال أولو جئتك بشيء مبين. Ай, белгало йолаш белгало аз хьона хьаеча а, хӀанз а, хӀанзалца цо мел даь къамаьл сатоха ца могаш дий ФирӀавна? Эггара санна чӀоагӀа йола белгалонаш лоамо кӀезига кулг хилари, из цу текхарга цох бӀегӀар хьахилари, из кӀалдара цо еррига цо эшаг хилар хӀанз а цо гучаяьккха яц Муса-пайхамарца. Из кӀалдара кхоачам долаш ФирӀавна. Ай, аз хьайна белгало хьайоалаеча а, тӀаккха волларгва со, аьлар, йоах, чу. Хьайоалаелва из, аьннад ФирӀавна. Цо хьайоалаяь белгалой, цох хинна дола результат Дала мукъ лахь дувцаргда вай. ХӀанз сиха Ӏалаш сарай оал, е 11 пайда ба цу вай дийша долаш дола цох хьабаьнна. Эггара хьалхардар да, Элча, صلى الله عليه وسلم, геттара чӀоагӀа сутара хилар адам, уммата нийсде. صفة العزة والرحمة, сийле, къахетам берригаш АллахӀа куц хилар. Цу сурата чу начале хьахьоадаьд. أهمية صحة الصدر للداعية والفصاحة للداعية. Хьехам беш вола саг, даӀват деш вола саг, цун мотт Даьла къахетамца вӀашагӀтехка дола наха объяснить де шаьра хила беза, цун накха паргӀата хила беза, корзагӀа вугаш хила йиш яц. Муса-пайхамаро шийна дийха дола дуӀа дийца тӀера хьаийцад цо из. دعوات الأنبياء تحرير من عبودية من غير الله. Тхьовра вай ма аллара, пайхамарий гӀулакх малагӀа да? Наха чулоацаш бола нах кӀалхарбаьха, сий долаш вола жӀаргашта корта бетте, бенаш наха корта бетте, малача корта бетте, уж нах царна кӀалхара хьа а баьха, уж нах цӀена болча Далла духьал бахийта, из хиннай пайхамарий, цар назначени, цар эггара керте латташ дола хӀама. احتج فرعون على رسالة موسى بوقوع القتل منه، فأقر موسى بالفتح. ДӀахо ФирӀавно, пхелагӀдар да, ФирӀавно саг вийнав Ӏа аьнна, кхы дӀахо цунга къамаьл хьа ца дайта. Из цо цунна тӀехьа техар, тхьовра ма аллара, бакъда гӀалат ваьнна вале а саг, саг вар кара хинна дале а, хьал харцахьа хинна вале а, Элчан асхьабаш. ДӀа-хьа шоайла тӀамаш деш, хьона бусалба нах боабаь бола Элчан асхьабаш. Цул тӀехьагӀа иман дилла дӀабахача тӀехьагӀа Элчан приближённый болча асхьабаш хиннаб уж. Хьалха хиннар дӀадаьд. عفا الله عما سلف. Хьалха хиннар дӀадаьннад, йоах Дала. Бакъда хье хинначух тӀа ма гӀо. ГӀалат даьннад хьогара, гӀалат даьннад аьнна саг Ӏе йиш ца хилари, ший даӀват де деза, бусалба дин де, хьикматаца, хьаькъалца нах тӀабеха йиш хилари саго, из тӀабеха безалга, нах шийна хӀамаш тӀехьа диттад, нах шийна тӀехьа бетташ беппа аьнна, цох саг юха ца валар да. ЯлхлагӀдар. أخطاء الداعية السابقة والنهج عليه لا, вай ма аллара да из цох хьалаьца, йоах. ЯлхлагӀдар из хиннад. اتخاذ الأسباب للحماية لا ينافي في الإيمان والتوكل على الله. Саго, дий хьона, бахьанаш лахар, саг лоравалар, хӀана аьлча Дала Къуръан чу: «ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة». Хьай шек болаш дола хӀама хьай ваха ца везача метте юкъе ма ваха, бусалба саг. Хьай ваха ца везача тешаме ма ву, но хьай ваха везе, везача хьайна шек болаш дола хӀама тӀехьа да, хӀана аьлча ший шек бар дуташ хургма, бусалба саг. Ай, мала вана хьа ца юкъе чу а ваха, нахага ца вийсаш кхыдар, хьай ваха ца везача метте юкъе ма ву. Хьайна бахьанаш Ӏа хьалахар, хьай кулгашца Ӏа хьай хӀалак ца вайтар, хьай хьо лоравалар, хьа иманни, Ӏа Далла болх тӀабалара противоречить деш дац, йоах цо. Лоацца аьлча. ضعف الحجة سبب من أسباب الضعف. Сага хьадоаладеш дола далил дий, из низ боацаш хилча, из саг низ беха хилар, из да, йоах. Цо фу ду низ бехача? ممارسة العنف. ТӀаккха уже ший нагахьа санна къамаьлца ший чӀоагӀале ехача, да, хьабоалабеш бола низ бий, физически низ, физически низ цун хуле, из низ цо духьал баккхар да хьона, йоах, дехьа из эшар. ХӀана аьлча из кӀалвиса вецаре, аз тхьовра сенах, йоах цо, из. Цу ФирӀавно аз чуволларгва хьо яхачох, йоах цо, из. إثارة العامة ضد أهل الدين من أسلوب الطغاة. Общество. Къам дале, бусалба нах бале, цхьа тоаба яле, кераста нах бале, цхьаккха бехк беце, дӀа а ваха, оакхал де, цхьаккха Дала хьакъал хӀама даь веце, ер даьд вай хьона. Из духьал бахар, е кхыдар духьал бахар. Хьанна услуб ба из, хьанна никъ ба из? Из ба хьона, йоах, бакъдар дӀа ца эцаш, даим зен кура волаш, харцон тӀа латташ вола саг вий, цун услуб ба, йоах, деррига нах хьона духьал баха гӀертар. Мишта боах цо из нах? Хьо волча беса зӀамига вуц цо. Эггара хьо бӀеха хургволча беса. Ӏа зӀамига гӀалат даь дале, геттара хьадоаккхаде, геттара кхайкадеш из. БӀаьззал мугӀа дар ше хьадеш вале а, ший дар диц ца дале. ХӀана аьлча, цхьан Ӏаламсаго йоах байтага: хьо шин бӀаргаца хьежа, йоах, наха бӀарг, хьона бӀарг хьежа 12 ба, йоах, бӀарг. Хьа дукха да хьона, йоах, гӀалаташ, наьха деш ма леха Ӏа. ТӀаккха фуд? Эггара тӀехьара дар да ثقة موسى بوعد الله في جميع المواقف. Масса йолча мовкъифашкахь Муса-пайхамар тахан хьехам кӀезига баьха баьб вай, хӀана аьлча къиссат чӀоагӀденна да аьле, укхунна хьабоалабу пайдаш чӀоагӀденна да аьле. Дала шийна яь йола чӀоагӀо, масса йолча метте ше Дала котвоаккхалга, Даьла шийна гӀо хургдолга. Иштта, وكذلك, цу Муса-пайхамара, вай пайхамара гӀо даь Ӏийнавий АллахӀ? Ӏийнавац. وكذلك ننجي المؤمنين. Иштта кӀалхарбоах, боху йоах, иман дилла нах. Вай кӀалхардаьхад. Вайга Дала мукъалахь, вайна хоза ха а еннай Дала. Бусалба дин да вай. Тахан Даьла цаӀ веш да вай, Элча бакъвеш ва вай, صلى الله عليه وسلم. Бакъда, قد كنتم من قبل فمن الله عليكم فتبينوا, йоах Дала Къуръан чу. Селхан самар дийнахьа, Элчан асхьабашка из яхаш, вайга геттара чӀоагӀа доагӀаш да из. Селхан самар дийнахьа шо а дар йоах, уж санна сиха ца луш, корзагӀа ца луш белгалдаккха йоах, дина гӀулакх белгалдоаккхаш наха. Вай ма аллара, эггара лакхагӀа долча лагӀа тӀа латташ да тахан Даьла цаӀ веш, Элча бакъвеш болча наьха хӀамаш. Вай Даьла болх тӀа а болаш, Даьлагара дуӀа дай, вайна Дала мукъалахь Къуръанах пайда хургба, Элчано леладаьчох пайда хургба, Дала цу Элчанца ялсмала лохаргда, хӀана аьлча Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: المرء مع من أحب. Хьал чӀоагӀа хьадис да, сел тхона тохаш долаш, сона ха боаккхаш хьадис дац, йоах Элчан асхьабаша. Оаха иман диллачул тӀехьагӀа къонах шийна безачарца хургва йоах. Артисташ хьона дукха безий, артисташца хургва хьо. Даьлах кхера нах хьона дукха безий, царца хургва хьо. Къуръани Элчан суннати укхо леладар да хьона дукха безий, царца хургва хьо. المرء مع من أحب яхар ши дош мара дац. Значени чӀоагӀа йолаш, чӀоагӀа кӀоарга маӀан долаш хӀама да. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ويا خير المستغفرين فاستغفروه. يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله.